hei kapi te hi voin khan wanglani thalaka en thalak te karon tar langa rin an kan hlut khopa mi sang ni darkarli chungvel khan mi sang ni ven lai kar oma comment engzat kha omboka e phir ania ti chuan akhua hi mahur ania Assam state chungami shet ol zong in half long pel deuh shet half long atang ke em somni parir vel chulai kho chu ni a maru naw anni ti chuan e kanin la in sherei lo kho men san chin po thui ka shatam lawa e an pian kum hi tuna hen kum som sari pani an ni awangin chu chu chumi atanga han chu chuan tun an pian kum hi sang kha ko somni pariat kha ani melta a an kum za thian sin chia chiang ron kallogani ti chuan e in ming pokala shame lo ne ka pi ka tiringot chowa heta akor eng hazok hi ka pi hi ming kha pi kholi pikholi akor i eng hazok hi apuan hring zok hi pikholi ni apuan pol zok hi i pikai ani ti chuan ka hriat chin chu kan soi mayanga helai saron village ha hian mahur khuwa khanin saron village kan ti chu mar ho chen na bi ganita a ta chuanin hei an van nei zia voina pok thala comment na te kan sui kha phiran nia ti hianin tun thleng hian in then rang lovin pasal an nei ve a tu te po an nei ve a ti hian ina po income chak income thlangin an om le zelani tian hei anin kom ngei mel em le ngala apuan hring zok hi a upa zok a piang masa zok ania ma se anin kara minute emo darkar engzan nge ti kha an hre chuang lova a hun lai khan khatiang thlip khan china chang pon lo she lova ti chuan fa hi pikholi hian fa kha mipa zan nge kha I fa te kha mipa chuan mipa khang zan nge kha mipa pani meisie pali mipa pani meisie pali ne ya chuan pikai hian mipa pani le meisie pali amakasin an fanai dan zat po hi a in ang riu mai ni chuan apuan hring zok pikholi hi apasal nei kum ka zo ta sang khal zako sumruk pali ati a pasal nei ma sa zok mo pasal nei ma sa zok ani chu akum kan chuta an pian kuma tang han chut khan kum som le paruk vel le khalo lania no panga inte deu niang ani ami te chung ai upadeu tur zone in ngai ma se apasal nei kum kha a hriat diksi chuan kum som paruk vel ni ta ma he chu I a om velani manlai hun khan kan pi le pu kan nu le pa te khan nupui pasal an nei ma ang reng ani chu tiang vel chu nupui pasal nei kum kha ani deuh tlang pui jok ani le pikai kha ingti kumange pasal in nei ve inai nu kum engzat nge niang inai nu do fe an nei chu ni mo kafa upa berhi ya ke san taro yo le ke san do akal the ni ta chu ani le ka hriat chak chu mo in no pan lai atang khan inu ngak in ni thlengin nula in ni thleng khan inin kom chhongar ngar them nge om san ve deu line nem tira mahura kai mahura ka umreng chuan ani kha khonge om ve doi heng khodanga mo boy heng mo kan pian na ani le chu tenga in om san ve lai chu kum engzat nge niang rin thu in ka het ta na kan phok phok na dai to lo ve bo chuan tian thil ro ang sa ko diwa pasalin nei nuwa in om heta sarona in om tlang le a pasalin nei nuwa nei ko ka nge ja mo pasal ta nei hu chu sin kan heta in om tlang le a emponi se in van nei lu tu khaimi ponan tia kan suyang khan phir hi una wa po in ngai big in mangai big in kom big ti kan hre dan ve kani chu ti lai kara
pasal nei nu te om san te anin ngai em thin ti te kan hret dan ani a tin hei medang te pon ron soya then kha chu inu mei po mi chia po an phir pui te kha pasalan nei ma lo boral ta te tiang te khan omani nang ni chu ti hian kum som sari pani tun chen hian in ladam du na kho khata in oma kum sak kum thlangin in oma ti chuan pasalin nei ve ve a in fanei dan zat te a in ang viu le ngala tiang chuan he tun thleng hian tian in sel na po tha I thokhatani ka ring in kumang za ta chuan mo I a hlim po in hlim dun in ka ria in mu nom an tian ni min an van lom om ve an va mu nom ve kapi ni ve se o kan bula om se du ang angin cheila te an ti mi sei chu mo tin min an chak le chu thom no in ang vek te ha ve ve sela mun chak om ten ti ani tiang chuanin in thalak ringot po an lo hlut khop mai avoina kan tar langa alom ome